Mae ymchwil yn dangos bod buddsoddiad mewn gwasanaethau cymorth cynnar yn atal plant rhag mynd i mewn i'r system gofal cymdeithasol ac yn helpu i reoli anghenion teuluoedd mwyn eu rhwystro rhag gweithygu. Wedi ei sefydlu ym mis Gorffennaf 2025, mae'r Canolfan Cymorth Cynnar yn badneriaeth rhwng y Cyngor, Heddlu Gogledd Cymru, y Bwrdd Iechyd a Chyngor Lleol Gwirfoddol Sir y Fflint, ac mae'n rhan allweddol o'n buddsoddiad mewn gwasanaethau ataliol ar gyfer teuluoedd. Nod y ganolfan yw rhoi mynediad i deuluoedd a phlant ar yr adeg gywir at y math cywir o wybodaeth a chyngor gan wella ei gwitnwch a lleihau'r galw ar y gwasanaethau statudol. Mae'r asiantaethau sy'n rhan o'r Ganolfan Cymorth Cynnar yn rhannu gwybodaeth ac yn cydlynu ymateb cynnar, ac erbyn Ebrill 2045 wedi cefnogi dros 2,000 o deuluoedd heb fod angen ymyrraeth statudol. Mae'r ganolfan yn cyflawni swyddogaeth bwysig ar gyfer teuluoedd yn Sir y Fflint sy'n ei chael yn anodd ymdopi fel yn achos Becky, Ifan a'i babi Sophie. Mae Becky yn 21 oed ac yn byw yn Sir y Fflint gyda Sophie, ei babi 6 mis oed a'i thaid. Maent yn byw gyda'i gilydd mewn fflat llawrychaf 2 ystafell wely. Mae tad Sophie, Ifan, yn 21 oed ac mae o a Becky wedi bod gyda'i gilydd am 2 flynedd. Mae Ifan yn byw gyda'i rieni yn Wrecsam ar hyn o bryd. Mae gen Becky hanes o hunaniweidio ac wedi cael diagnosis o anhwylder, straen wedi trauma, gorbryder, iselder ac anhwylder ymlyniad ac mae Ifan wedi cael diagnosis o psychosis. Gwaed yr atgyferiad i'r Canolfan Cymorth Cynnar gan ymwelydd iechyd Sophie. Cydnabyddir fod gan Becky ac Ifan berthynas agos a da gyda Sophie a'i bod yn ymdopi'n wych. Fodd bynnag byddai'r ddau yn elwa o ychydig o gymorth gan bobl broffesiynol ac mae'r ddau wirioneddol eisiau derbyn y cefnogaeth sydd ar gael iddynt. Er ei bod yn fam da dros ben, mae Becky'n pryderus ynglŷn â'i gallu fel rhiant. Mae diogelwch a sefydlogrwydd ar gyfer Sophie yn bwysig dros ben iddi hi. Symudodd Becky o un lle i'r llall gyda'i theulu yn aml pan oedd hi'n ifanc. Ar ôl yr atgyferiad i'r Ganolfan Cymorth Cynnar, cafodd Lucy o'r tîm o amgylch y teulu cyfarfod gyda Becky ac Ifan i eisiau deall yn well beth sy'n bwysig iddyn nhw. Daeth yn amlwg ei bod eisiau byw yn ei cartref ei hunain gyda Sophie. Mae'r gorlenwi yn fflat ei thaid yn cael dylanwad andwyol ar iechyd meddwl Becky ac mae ar y teulu angen cefnogaeth mwyn rhwystro diriwiad yn ei perthynas. Drwy'r Ganolfan Cymorth Cynnar, mae Becky ac Ifan wedi cael help i lenwi ffurflenni cais am dŷ gyda'r cyngor ac maent yn agored i ystyried tŷ gyda chymorth mwyn ei helpu i setlo i mewn i'w cartref newydd a dod i arfer â threfniadau byw gwahanol. Cefnogwydd ei cais a llythyrau gan bartneriad y Canolfan Cymorth Cynnar. Bydd credyd cynhwysol Becky ac Ifan yn newid pan fyddant yn symud i mewn i'w cartref newydd. Gan fod gan y ddau dyslexia, byddant yn cael eu cefnogi i lenwi ffurflenni newydd mewn da bryd ar gyfer symud i'w cartref newydd. Mae'r diriwiad yn iechyd meddwl Becky wedi ei gwneud yn glir fod arna hi angen cefnogaeth ychwanegol a chafodd y mater ei uwchgyfeirio i'r nyrs seichiatrig gymunedol mwyn i Becky cael mwy o gefnogaeth hyd nes y bydd pethau wedi setlio. Bod ffocws cynnar ar helpu Becky, Ifan a Sophie i edrych ar ei hangenion tai ac iechyd meddwl, bydd cynllun tymor hirach yn cael ei lunio ar ei cyfer. Gyda mynediad at yr holl bartneriad yn y Ganolfan Cymorth Cynnar, bydd modd ymateb i'w hangenion newidiol wrth iddynt symud ymlaen â'i bywydau. Ar yr adeg briodol, mae'n bosibl hefyd y gellir dechrau ystyried rhoi cymorth gyda hyfforddiant a cyflogaeth mwyn helpu Becky ac Ifan i barhau i fagu hyder ac i gynnal eu hunain fel teulu. Heb y Ganolfan Cymorth Cynnar, mae'n bosibl iawn y byddai Becky ac Ifan wedi parhau i cael trafferthion ac yn byddai ymateb statudol mwy ffurfiol wedi bod yn angenrheidiol yn y pen draw, gyda hynny o bosibl yn arwain i asesiad rhianta. Mae'r cymorth cynnar hwn yn caniatáu ymdriniaeth rhagweithiol o ran darparu cefnogaeth ar gyfer bobl Sir y Fflint sy'n fregus neu sy'n cael eu hyfeithio gan brofiadau niweidiol mewn plentyndod.
Drwy weithio'n rhagweithiol gyda Becky ac Ifan i'w helpu nhw i gael mynediad at gymorth yn ôl yr angen gallwn o bosibl rhwystro problemau, rhag gweithygu a helpu Sophie i dyfu i fyny gyda llai o heriau a mwy o gyfleoedd yn ei bywyd.